Mauliate madiho Tuhan didenggan ni basami. Nama ngalawasami marparsaoran rap dohot huriam sadarion. Homa namanggohi lasni rohanami na pungu dison. Marhite-hite hatam na badiai nanaing tolhas tutonga-tonga nami. Ukap rohanami. Ingani jala rajai mai di bagasat toddim. Asa takas hujalohami, jala takas huatu sihami, hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni tuhata, turpuk jamita di minggu tasadarion, minggu na pasapulu opaton, dung trinitatis, ima natar surat di buku ni panurirang Hesekiel biddu tolu mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 sada. Hesekiel tolu ayat pitu sahatu ayat 10 sada tapai huti hukma di bagasan rohata hujaha madihita. Iaho ale anak ni jolma nunga hupabakito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nang gosada di begeho sian pamangaku ikon si pasingotonom mudoi tunasida sianau. Molo au madok tu halak parjahat ikomate doho ale parjahat. Hape dang marbuah-buah ho palubahalak parjahati tumudal hodalan nainian. Mate donian parjahati di bagasan hajahatonna. Alai anggo mudarna sian tangam mudo tunggoku. Alai anggo di palubahodo halak parjahati tumudal hodalan nainian asamulak sianinian hape dang olo ibana mulak tumadikod dalan nai mate di bagasan hajahaton nama ibana alai anggoho malua doho sam dibaheko dibaheni ho ale anak ni jolma dokma tu pinopar ni Israel. Ia hata-hatamuna songonodo. Molo naung manginona pangalau sion nami. Dohot dosa nami tuhami. Pola tung madate hami binahen ni i. Behama pabahenna. Mangolu do pehami. Dokma tunasida. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomo dorohaku mida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan nainian asa mangolu ibana atong saimulak mahamu tumadikod dalam muna akan ajahati. Buasa tung tagonam mate hamu. Ale pinopar ni Israel. Ima sahana. Huria nahinaholongan ni tuhata. Dihalo mohon Jehovah do hamumulak ni parjahat. Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Asa umura atusata nani dok ni topik ni mingguon dohot turpuk jamita sadarion tabuka majolo buku deta nomor 173 tedehonan non ayat sada sudehi tamangit dehoda unang adong na somaridde 173 ayat sada.
asa masuk tu roha tedeho juse helinaida unang adong nama buka si malolongna. Kita nyanyikan lagu ini dengan tutup mata dan setengah suara. Iku masuk tu bagasan roha da tau juse helinaida. Nakingani unang ima tempo na tepat naking na terakir na tedeho nida songoni no tabada tutup mata da unang adong na mangitip da ya 173 ayat sada kita nyanyikan dengan tutup mata awen no tutup mata do dengan setengah suara tau jisel nai. Liate mak diaka na tulus naking mangedehon. Molo didok naking dihatani edde 170 tului ho parjalak ko mulak maho. Isero nani dok na dison parjalang. Dos doi molo diturpuk jamita sadarion parjahat. Iko mulak parjahati tumadik kodalan niya. Ise do parjalangon. Ise do parjahat nanido na dison. Alus na aka amang inang aka berdosa. Dohok doau disi. Dohok dohamu. Hita sude. Hita mananido na diturpukon. Parjalang, aka parjahat, aka berdosa, aka halak na somarna loja mangulahon najat, nahabotoan, dohot naso habotoan, na tardapot, dohot naso tardapot, nasay marpangusadean, makaposi guguna dohot dirina. Selalu merasa dirinya benar. Holani bena na tikos. Na nidongan na dang tikos. Holani bena niya si patangi-tangiyon. Dongan na dang rikot ditangihon. Ngolu nagok si palesem. Hidup yang dipenuhi dengan kemunafikan. Mulak ma. Ditadik koma dalanay niyan. Ada upana molo semia hita di bagasan pangalahoon. Pangalaho nasay dirajay dosa. Pangalaho nasay digohi aka ulaon najat. Takas naking di dokter pukon hamatean seliling nililing. Dia akan mati selama-lamanya. Atong molo tuha matiya do api ujung ni pabahenan na ni ojar ni dosa. Molo tuha matian na saliling nililing na do perbuatan yang didorong oleh dosa
Buasa saya tayaraho pikirat tau tu dosa. Buasa saya talehon rohat taon dirajai jala digohi dosa. Suku-sukunna boy dope mangolu akan namar dosa. Sekalipun jelas naking didok diturpukon upati nuhor ni dosa ima hamadian. Alusna boy. Ima naking natar surat matsay takas di ayat 10 sedai. Tauji ma majaha bibil tahi aka amanginang ayat 10 sada rakmahita majaha lebat tabai majahada ayat 10 sada 2 tolu. Dokma tunasida songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah. Tungna Solomo dorohaku mida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikot dalan nainian asa mangolu ibana atong say mulak mahamu tumadikot dalam muna akana jahati. Buasa tagona mate hamu ale pinoparni Israel. Bolehkah kita yang berdosa ini, kita yang masih dikuasai, dirajai oleh dosa ini memperoleh hidup yang kekal? Bisa. Asalkan kita mau kembali, berbalik dari kepasikan kita. Boydo mangolu hita saliling nililingna. Boydo hita perjabar di surga hasonangani. Asal ma mulak kita tumadikon dosa dohot hajahatoni. Noeng sungguh dia macarana. Odonarikot. Apa langkah cara yang harus kita lakukan supaya kita yang berdosa ini, yang terus-menerus berulang-ulang melakukan dosa ini, kelak memperoleh kehidupan yang selama-lamanya, kelak memperoleh kehidupan yang kekal itu. Boado carana. Imanakin nabi bonai diturpuk jamita sadarion di ayat pitui. Aleho anak ni jolma hubabakit maho gabe perjaga. Aku menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel. Molodidok menjaga ulona mamata-matai. Molodidok menjaga ulona mamicang supaya dia tetap berada di jalan yang Tuhan inginkan. Noaing suku-sukun isedo perjagaon. Siapakah penjaga yang dimaksudkan oleh firman Tuhan hari ini? Molo diturpuk jamita sadarion itu jelas. Sasarannya kepada Nabi Yehezkiel. Panurirang Hezekiel. Alai di perngoluota si sonarion ise mananidok na perjagaon. Ise donanidok na penjaga kehidupan supaya dia tetap berjalan di jalan yang Tuhan inginkan. Jadi molodidok perjaga, penjaga di pertikian sinuengon ima setiap orang yang dipilih Tuhan dan menerima baptisan. Adong ison naso terdidi dope? Adong ison naung terdidi? Sude. Berarti alusna hita sude perjaga. Hita sude, kita semua yang hadir di sini, yang dipilih Tuhan dan pernah menerima baptisan dari Tuhan, kita inilah penjaga hati supaya kehidupan kita tetap berjalan di jalannya Tuhan. Perjaga do perhalado turues ni huria. Nahinu basanna. Perjaga do natoras tu anakonna.
Perjaga do aka guru tu muridna, tu sisianna. Perjaga do pimpinan tu bawahanna. Perjaga do suder ruas ni huria tu donganna ruas ni huria. Jadi kita semua ini bertugas, dipilih dan ditetapkan Allah sebagai penjaga hati. Jadi itu ringok kan, jagalah hati, jangan kau nodai. Tugas tamai, tugasmu, tugasmuna, tugas kita semua. Alani molohita do HP perjagaon yang telah dipilih dan ditetapkan Allah untuk menjaga hati, setidaknya hatimu sendiri, roh hati sendiri, supaya tetap berjalan di jalannya Tuhan. Kita pun perlu mengetahui apakah tugas dan tanggung jawab kita sebagai penjaga hati ini. Ahadu ulauta tugas ta doho tanggung jawab ta molo sadarion ali anak ni jolma ali ruas ni HKBP Metro sian name met sahat tu name tua hubabaki mahogabe perjaga, kira-kira seperti itu bunyinya. Ama tugas ta ulauta doho tanggung jawab ta. Jadi sia turpuk jamita sadarion ikoning watotama aka amang inang toluma ulauta tugasta doho tanggung jawab ta dung dipabaki debatahi ta sadarion gabe perjaga nama ngaraduti akan naporsea di ibana asa dapotan hanguluan na saliling nililing na unang mate di bagasa dosa. Nah perjolo, tugas dan tanggung jawab seorang perjaga, seorang penjaga, dia bertanggung jawab untuk dirinya sendiri. Itu dirimu, itu diriku, jaga. Hadona perlu si jagao, taringot tu dirion. Molo dipoda bidu 4 ayat 20 tolu didok sian saluhut si jagaoni gumodang ma jaga roham. Jadi na perjolo tugas ta menjaga hati masing-masing. Ijaga be rohan. Unang mapar tunadeu. Ijaga be rohana. Dijagalah hatinya masing-masing. Apa yang dimaksud molodidok dison? Sian saluhut si jagaoni gumudang majaga roham. Molodidok roha ngadi bagasan nion yang kita pikirkan. Molodidok roham ngadi bagasan nion pakilala ata yang kita rasakan. Dohot sakap ni rohata. Pikiran kita yang kita rasakan dan rencana yang kita tetapkan dalam perjalanan hidup kita. Itulah roha. Nani dok nadi turpukon. Itu jaga. Pikiranmu jaga. Perasaanmu jaga. Tentang rancangan kehidupanmu itu pun jaga. Sarupa doi. Songo kita mulu merubah kita tu dokter. Songo naunat dari seda merubah tu dokter. Dok, bisa nggak saya ini sembuh? Ya bisa bu. Yang penting menjaga pola hidup sehat disertai dengan olahraga yang cukup. Apakah kita akan sembuh? Sembuh. Begitu juga dengan hubungan kita kepada Tuhan. Bisakah kita selamat hita naung merdosaon? Bisakah kita memperoleh kehidupan yang kekal? Bisa. Jaga hatimu. Isi dan kendalikan dengan firman Tuhan. Alani kubainota romotota, tiada hari tanpa membaca firman Tuhan. Saya tidak tahu pasti apakah kita punya pengalaman dalam satu hari itu kita wajib membaca firman Tuhan. Biarhu mulai tahun 1920 saat tahun 2020 terus mulus bibeli. Itu kan? Mulus herana baru itu hor. Ujung nak tabuk kajo bibelta inna mau libana kejadian pedangi bawa tu dia. Itu kan pangu kapo pedangi bawa tu dia nggak dapat inna. Bahasa orang buka muda bibelmi rok mai si hubiat utangi hupe inna. Hape na saya bawa tu dia pangu kapo.
Tiada hari tanpa baca firman Tuhan. Kalau mau hidup, alai mau neng mate, ya biarkanlah. Karena orang perjahat, perjalang, kalau tidak hidup dalam firman Tuhan, aka omma mate maho ale perjahat. Ido didok hatani debata. Jadi namar taringok majolo satokin. Molo pajupang ibetong dohok sesama nagot tiki kebetulan senior. Maka tahatai mahami. Kebetulan naringgas do kakaon maposting kegiatan na. Ngayon kan? Jadi dong pajupak kami gudok ma. Kak, na aktif aku bering ruesmu merhuria. Lomoroha mamereng. Ni kutong. Alau bering itong setiap kegiatan. Alay di dokma. Aktif dudi. Alay aktif dotong manarita dohot marhacik ni roha. Beh niku. Aktif merhuria. Alay aktif dotong manarita dohot marhacik ni roha. Kira-kira olan na manarita ma ra ulon na. Dia ma perheledui. Masai tiba sobar na Roma mereng. Ayah karejo ni akan agak tiki. So di dulu ruasna. Yai dulu dah. Ay marhua di sairo. Nemengi do raya dibuat serba salah. Dungi hudu timang muse. Hubereng konsisten do ruas muka. Rotu pertanyaan doh per mingguan. Asai posting terus pertanyaan posting rame-rame. Per mingguan posting rame-rame. Konsisten do berengka ruasmu pertanyaan dohot per mingguan. Ido deh konsisten do memang. Alai konsisten do tong merdadi inna. Iya dong. Konsisten merminggu, konsisten rotu pertanyaan, alai perdadi ope konsisten. Udia do songono. Melue romolo songonon parangi, melue romolo songonon pangalaho, alani do didok jamita sadarion, jaga diri. Unang magudaku manarita. Unang magudaku marhaci ni roha. Unang magudaku merdadi. Unang magudaku mamuteni. Alai pagudang majaha hatani debata. Banyak-banyaklah membaca firman Tuhan, ini yang perlu. Banyak-banyaklah merenungkan firman Tuhan. Ini yang penting. Jangan banyak manarita. Jangan banyak merungut-ungut. Jangan konsisten merdadi. Tapi apa yang perlu kita lakukan dengan konsisten dan aktif? Membaca firman Tuhan. Amin. Borak do wereng benai tongon ne song ye lusi tahe. Konsistenlah membaca firman Tuhan. Aktiflah membaca firman Tuhan. Karena satu-satunya yang mampu menolong kita untuk menjaga hati, menjaga roha, menjaga isi ni pikiran ono nang laut na asing, menjaga isi ni perasaan ono nang murah-murah merdadi, unang murah-murah marungut-ungut, unang murah-murah manarita. Menjaga isi ni rohaon unang murah-murah madele, isi dan penuhi dengan firman Tuhan. Alani hamu aleka perjahat, tadi kok kamu medalam munai. Yang tadinya malas membaca firman Tuhan, ingat, molo neng bangolu jahat. Kalau mau hidup yang kekal, banyak-banyak baca firman Tuhan. Jangan malas. Dimanapun, saat kapanpun, bacalah firman Tuhan. Apalagi sonari kan di handphone pun ada firman Tuhan. Di mana-mana ada firman Tuhan. Saya pesadari. Unang pola gudang-gudang, unang pola gajang-gajang. Renungkan itu terus menerus. Itu yang pertama. Tugasmu, tugas kita sebagai perjaga bertanggung jawab untuk dirimu sendiri. Jaga hatimu. Jaga roham. Yang kedua, aka amanginang tugas dohot tanggung jawab ni perjagaon. Penjaga yang telah dipilih oleh Allah. Dia bertanggung jawab untuk orang lain. Nah ini
perlu kita renungkan hari ini. Sekalipun ini sulit. Di samping kita bertanggung jawab untuk diri kita sendiri, dengan menjaga hati, kita pun ternyata diwajibkan untuk bertanggung jawab untuk orang lain. Sungguh dia masyarakat bertanggung jawab atas orang lain. Tegur dia ketika dia melakukan kesalahan. Picang paingot. Dari dok upamanina tua-tua dok. Tinalik bulung si hubi. Pinarsao bulung siala. Unang sumolsol dipudi. Dada si paingot nasuada. Ingot. Patun hanguluan. Tois hamaguan. Nang pinang mula-hula kon. Alay, ikon dohonot tado, ikon akuat tado. Hal tersulit yang kita lakukan dalam hidup ini adalah menegur. Ini adalah pekerjaan yang tersulit. Mamicang dohot paingoton. Itu kan? Mamicang dohot paingoton. Unang-unang akamat taupe, biar mamicang akay na ton. Itu kan? Ay wala ni picang tong inang. Unang say may itu. Molo na umatua. Paham? Ay hodia na. Berentet sude. Ujung na ipaho mamatay makan. Sada hudok. Sepuli dok ko. Toh ma. Roham may si. Ina kan? Malas dia. Jadi romo si anak kon na. Ma. Tegurlah bapak itu. Janganlah terus-terus dilapo main judi. Malu aku loh ma. Aku ini udah anak gadis. Nanti nggak ada yang mau doli-doli melamar aku. Medo omak nai. Basobu mai si. Atik nai nama mabay ni mabuani mati. Ina kan? Ditunggu sampai itu membuat dia mati. Ina. Holam mati dah tangis do tong. Aneh kan? Aneh doi rasa hamui. Ya arong pengalamak ku songoni. Siya tahu ku tahu ni pesobu. Olo minggu-minggu dang mula. Ujung na sakit liper mamaton. Sakit liper donon na. Setabi belegay subin na. Mate ma. Ato ribayan na do pingsak-pingsak tangis. Amang na burjuon. Tu dia nama awin na. So na heran na ibagasar rohakku. Bah tiba-tiba dong mate gabe burju. Ale tuan ni may daripada satu na mati jukat. Iro kan gudang donya sitiruan sia nama tahun ali gudang donya naring gini pe nama tahun ali nang gusada pe dang ado sitiruan saat tu nama te itu kan hebat. Ingot dah molo mate suamimu dalam dosana sia ni seru tunggon ni de bataho sana dari istrinya. Iya. Jadi unang marsobu-sobu. Jadi kita ini sekarang terjebak dalam satu sikap ala sisogoro nama micang doh na paingot tonon. Terjebak dalam satu sikap pasobu madisi. Biarin aja, bodoh amat gitu kan. Ini sekarang ini. Sekalipun dia tahu ada yang salah, dia pura-pura tidak tahu. Sekalipun dia lihat ada sesuatu yang salah, dia pura-pura tidak lihat. Kan? Pasobu masongoni. Paula sobinege ma. Paula sobinoto ma. Paula soni ida ma. Anomo lo pinaingot haci rohana. Ingot dah. Molo mate haduan parjahati di bagasad dosana. Siani seru tungguon ni debata hosana. Sian nama merengi alai pura-pura tidak melihat. Dari yang tahu dia salah tapi pura-pura tidak tahu. Yang berusaha mengapini akan hurang dohot nasala. Sianima tungguon ni debata hosan. Ada lagi sifat selama kesalahan itu tidak mengganggu kesenangannya, dia akan biarkan. Ipasobu, toh bukan aku yang dirugikan. Gitu kan, ada kan sifat yang seperti itu. Oh bukan aku yang dirugikan. Ngapain? Tapi begitu kesenangannya terganggu, dia pasti marah. Luar biasa. Ada juga sifat seperti ini. Ingat mak.
Tuakana songoni mesogot tungguon ni debata hosana. Buha kamangina. Pasobuom mudope aka amatai marpangalaho na sopas. Pasobuom mudope aka inatai marpangalaho na sudinggan. Pasobuota dope anak kotai. Lihatlah sekarang. Kenakalan remaja meningkat. Pasobuota dope. Cara berpakaian pun sudah semena-mena sekarang ini. Sopan santun dan etika berbicara pun sudah di luar batas dan kendali. Pasobota dope, apakah ada yang bersedia menegur sebagai penjaga hati songon ulota gawe perjaga? Ini dituntut oleh firman Tuhan hari ini. Picang anak kotai, paet, hacit, borat, alai tugas tadui songon natoras. Arong musedo pe nau jorbut pangalahoon. Molo salana dang diingot. Alai salah ni donganna dia gua. Dakola diingot-ingot, dipehebe-hebe. Nih bukan. Jadi arong do songon isa ada keluarga. Manuci piring manyana na konon. Umur 10 tahun. Na manuci piringoni ba na kan ipapungur sedeber. Dung say cuci nangi susum matu ingananna. Maing na alani aha may. Maing na alani na marangan-angat doi mana manang nalicit tangan non. Medebu ma eberisian ni piringon. Dung medebu marputaran ma piring dohot galas. Buh. Ator hato dotto maknai merlujung siat jolu tupu di bereng ma. Hene ba huwe doen. Igo tilma. Geleng nei segugu ni giguna huhut dimuruji. Alayang go anak naidang didok manangaha holan natangis doi bana mengelusi muruk ni inung nai. 3 hari kemudian giliran ni omak naima manusi piring. Dungi sisi piringon ibarat tueber tiki mangaka eberon tersulet di mapak ni omak non. Mulu ngamat tersulat dia tong mak naipi medebu eberipe medebu maputar mamuse galas doh piringi melojong ma anak kon nai tupudi itu kan dibering mau mak nai panok noti mari do omak nai isongga ayo to mau iberi ko omakmu medebu dang itolokko buado col masongko kan anak nai mabai putar galas ipiu ipulos. Omak nai mabai putar galas. Iya. Isay songgang. Adong do si Pak ni jolma songoni. Iya kan? Dia yang salah pura-pura enggak tahu. Ola muruk nai ban. Alai molo salah ni donganna. Turbel gehid du berengi. Itu kairu ban na didok Jesus. Na sabillo na ni matami dang di ideho. Alai sapel tek na di mata ni dongammu. Na setiang di idaho. Adong do parang ini jolma si nasongoni. Alani di dokter puton hamu akka parjahat dari koma dalami asa manguluho. Di samping kita menjaga hati ini, jagalah juga hati orang lain. Molo adong di botohona salah picang paingon. Kalau kita ada sesuatu melihat sesuatu yang tidak baik, tegur dan nasihatilah dia. Lalu yang terakhir, aka amang inang, apakah tanggung jawab kita sebagai penjaga, songo perjaga na pinabaki ni debata diturpukon. Yang terakhir, kita bertanggung jawab bagi masa depan kita. Jadi ingat, hidup kita ini tidak selama-lamanya di sini. Ketika hidup kita berakhir kerak, itu dia hodong mateho, ini perlu kita renungkan. Ini persoalan masa depan. Alani tabuka mamuse buku detai sada pitutolu ayat 4. Disodotong elusni. 173 ayat 4. Moloona tong aladung tabege hatorangan ni jamitaun naking ikon semangat do hita mangeddehonon. Sada pitutolu ayat 4.
semanasona. Imahalak nasabam marroha dohot naung disesa debata dosana. Atong ahado masa depan yang kita rindukan. Kehidupan yang kekal. Naguk olup-olup dohot lasni roha. Atong pangido may tutuhani. Jangan tinggal di masa lalumu yang dipenuhi dengan kejahatan. Jangan tinggal di masa lalumu yang dipenuhi dengan kepahitan. Jangan tinggal di masa lalumu yang mungkin sulit untuk kita lupakan. Bangkitlah, kembalilah kepada Tuhan. Mohonlah pengampunan dosa. Sehingga kelak ketika hidup kita yang di dunia ini telah kita akhiri, maka kita berhak menerima surga, kehidupan yang kekal dan sukacita penuh. Atong aka amang inang. Setiap orang percaya, kita semua yang hadir di sini, kita bertugas sebagai penjaga. Setidaknya menjaga hati kita sendiri. Mergogo mahita mangulahonon aka amanginang. Asa parjabar hita saluhutna dihanguluan si marsogoti. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan didenggan ni basami. Nunga saur behatam na badiai tutonga-tonga nami. Na manungguli jala paingotok kami. Dihadusaon nami. Dihajahaton nami. Dalam masa lalu kehidupan kami yang dipenuhi dengan kepahitan. Unang besay hupay ngot-ingot tami. Urupi jala pargugoy mahami Tuhan di bagasat toddimi. Asa marhite gogo nasiat toddimi. Boy hupau-bahami diri nami. Kami dimampukan untuk melakukan pertobatan yang sungguh-sungguh. Karena sesungguhnya pertobatan orang fasik itulah yang Tuhan inginkan. Hamumulak ni parjahat itu marikod dalan nainian. Ido nahin nalomohon ni roham. Urupi hami Tuhan. Pasu-pasu hami Tuhan. Parguguy hami Tuhan. Asaboy hami mangarajai diri nami. Majaga rohanami. Mangorem hisap-hisap ni pamatang nami ro di pikiran nami. Asa saluhut nai tamadi jolom. Lehot di hami gogo. Madok na tikosi tikos. Madok na salay sala. Nang pepaet jaloon nami hinorhon nii. Sadarion lehot di hami gogo. Asa margogo hami ruas ni huriam. Naburju, naringgas, paingoton, mamudai, jala mamicang. Di bagasan holong ni roha, doh mangasahon, hatam na badiai, naku jalo hami nasailaw. Tangihom matuhan Pangiduan namion, ala ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.